Kamanakan kanduang badan di mama. Kito laki-laki di Minangkabau indak babiliak jo pusako. Dia te rumah anak kito orang Sumando. Nan bak ibarat abu dia te tunggu. Apo bilo tibo angin barambuih kancang jo awak-awak di bawah tabang. Kalau di rumah pusako kito indak babiliak. Mangko ingekkan. Waang bisuak lamo jo lambek kagadang juo. Kaman jadi mamak pulo untuk kamanakan waang. Untuk itu kini-kini mama ingin mama kanakan. Jadilah mama anan bisa ka jadi contoh. Kok menimbang iyo samo barik mau kuah samo panjang. Jan sarupo orang membalah batuang. Ciek di tijaan ciek di heluan. Kok nan bana katokan bana nan salah katokan salah. Usah kunyang karano kunyi sirah karano gambia. Dek nan surang bansai nan surang kayo waang bapihak kanan kayo sajo. Padahal lah nyato-nyato salah di pabueknyo. Sekali-kali jan menagaan banang basah. Kemudian hanyo bato hanyo lai. Ko isua waang lah barumah tanggo. Nyampang tetampuah dinan lai ataupun nan indak. Usah si buat maurih anak bini sajo. Memang anak bini tanggung jawab kita dunia akhirat. Namun di sempiang maurih anak bini, awak dituntut pulo membimbing kemanakan. Tanyoi apa pertolongan yang diperalukan. Kemudian orang kampung usah balengahkan. Kok bagotong royong orang awak 10, bayua orang awak bayua pulo. Kok ndak penuh kateh penuh ke bawah jadi juo. Janyak hidup surang sajo, sebab baa dek baitu. Jika hari patang mentari turun awan di barat merah sago malam nan indak lamulai. Dek umualah lamo bapakai jalanlah jauh nan batampuah. Kok nyampang tibo sisiak dinan buruak. Awak jatuh bansai sakit besarang pulo. Nan dulu bini sayang kinilah jajo. Anak-anak lah 10. Disiko pahunonyo dusanak padusi. Kamanakan sarato jo orang kampuang. Pahamkan tentang itu dek kemanakan. Kok lalu ambiak ke pakalang kok bajalan ambiak ke petungke. Amalkan patang jo pagi.